И, Асланбек, и муха гулла хьоьга хьан аьллера? Аса иштта хьалха ма дара шу, аса сих-сих олу цара гулло уьш, муха ду и, да? И саду. Иштта хьалха гулделла ма, иштта хьан старший хоржуш аьлла, иштта гулделла дара. Со харжалаш. Масала, хӀора юьртара садой буй церан, цхьацца хоржуш ю. ТӀаккха цигахь хӀинца доху цхьа бӀов яха ярш, и да хьал ду цигахь, садой бӀов аьлла, ло муьхьа, Эжа-Ӏали корта волуш ю. Иза-м хӀокхуза эхаш тӀехь буй лам, садой лам. Цигахь боккха лам бу иза. Даьхни кхаба, лело, и догӀни бу, иштта кӀаре, и шайги йоккха. И бохуш бара уьш вай цу тӀе даьхни дӀахецча вовшийн гӀо дан йиш хир яра, миччахьа дика вон хилча бохуш йолу. И дуьйцуш бара тӀаккха. Маьждиг цхьамма ша дийр ду аьлла, тӀелаьцна ца бахара. Цхьа шина сом долчуьра йолу. Цигахь маьждиг хьалдаханчохь цӀандина цигахь. ХӀокху лекха ницкъ бойла мел. ТӀаьхьа тхов бац. Тхов чу боьлла. Хьалха дина дарий, хьалхале ду и старый ду. Хьалхале шира маьждиг ду, хьалхале тӀулга дина маьждиг. Аш чохь аьхкаш, ницкъ хьабаьхначул тӀаьхьа чохь кегош. Гаяр горга хӀума кара йисо чохь. Хьанас бабас аьлла, хьанас яхьа. Ламан нехан бедарг каш вой санна олий. И лаппа и даг яхха суна, дера он вай. Горга йолуш, и хила цхьа барела, хьаяьккхина лаьцна йолчу. Юкъахь Ӏуьрг долуш, тӀулга йина гарал горга, хӀума юкъ. Тхов тӀе латтош хилла, оцу латта тӀехула и дахохкий датош хилла. Латтош, датош, латтош, датош. ТӀаккха доху чекх ма ца дорий цунна. Иштта латтош хилла оцу тхов тӀе. Оцу маьждиг тхов тӀехь латта хилла цигахь. Хьалхенахь. Дескаш яхкина, оцу дескаш тӀехула латта тесна хилла. Дескаш яхка а елла, уже заман йохалла чу егга, яхкина дӀайолла. И буху яхна лаьтташ и карийра суна. Кхуза газ йигна. Газ массанхьа йигна. О, гӀунча тӀе Ӏаш болу нах ца го, Мухьаммад? Ма гӀоча Ӏаш бац цо. О, аьхка хьала а ваьлла, о, аьхка хӀокху. Хьареза вора цо. Аьхке хӀинца юкъа. Ю. Су зарина вахьа ву, хӀокхуза вуьтур ву. Валлахи, вуьтур вац. Тутала. Зарина со вахьа ву, хӀокхуза вуьтур ву. Да. ТӀаьхьа ма гӀерта. Бежиш дорс ду турбали хьадар. ТӀаьхьа ма гӀерта. О, хьала населённый пункт юра газ мигна къар хьала. Шегъи ду дер, аш нахер бу дер. О, лахчо дин цӀенош хӀума ца го. Оцу царна ялуш, ма цхьа укрупнённое село, тӀех цӀа долуш я ю те? Ю дер, о, цлага гур ю. О, метта крупный бос зега бу бетон юат. Песок юш. Аста Тимур вени кхуз. Мил Тимур? Хромой Тимур. Асамбек. А? Ай, Тимур завоеватель, вацар до. И вени хо. Садо и одна из непокорённых племён Горной Чечни. Считать еш ю. Значит, непокорённый Садо. Биснаш бегги хьалаьцна. О, дика лосамта, те бу лосамта, вош, лам бу гуьржи дозна. Эс буьхьа хьалбойлах, нохчий. Сдаваться да. Сдаваться да. Цигахь чу гӀерш тӀемаш бинах са. Ма, до аш беш гой, он шуне бу. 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 Ме то сон вид ву орба, я масала су. Шуне бу, это ураш. Вай лакха къилам бабати, догя бу са. Лемниш дерш вар. Не сам догя бу хила. Турпал гӀаш, бежаш далош, кхуза хьадогӀуш, кхел сахьт далари. Бежнаш гӀаш далош ма дац, машина далош. ГӀаш далош. ГАЗ 53 тӀе дутти, совхоз мел ю бо машина тӀе дутти. По пять, по шесть бежин хьала дохкий. Машина дохкий, жена далар, дикки сахьт. Цецдовларий те мохь кхаьчча, о, Цец ца довлар, гуш ма яц, бортовой ма яц. Самосвал. Хьо кхузахь зарар беъний турпал? Со хӀокхуш ца веана. Ца веана. Хьо дуьхьал вогӀуш ву? Ву хӀокхуш. Ма хӀу зай машина ву? И ма ас де, хьайн машина ду. А. Нормально. Песни ехаш, короче. А машина надёжный юкъ. Цхьа ма, цхьаллиг цхьа хӀума дац. ТӀеяздина нах. Дукха юххе бахьара нах. А, чӀогӀа тӀехкхуьйтур цара. Тулгаш бахьара. А, со кхета хьо бах. Чу шаржа, чӀогӀа тӀехкхийта мега. Чу шаржа цхьана гӀур вац иза. Мичахь бу Асланбек вай йоӀ? Ой, дон, дӀакхаьчча. Вай хьуна дӀагуш бац эца? ДӀадала дезаш. Хаза жижиг, хаза цхьа цума оьцуш ца хуьлу хьал догӀуш дуьйцуш. Декъа ши куьг ластийна. Ну, цхьаболчара цхьа дин хир ду цигахь. Аргунераш вообще оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа организованный бу уьш. Даим дика тӀе лоцу цара цигахь Аргунехь. Асланбек, цаьрга хьонаш бош ма тхов тилгӀуш нах буй хьажа цара юкъа. Белхий бу. Ша балахь садой уьш хир бу. Ога освещение ю, а? А, ю, ай, нах бу Ӏаш, до деш цӀенош ца го. До бертах дина цӀенош ца го, иштта бенчаш хилар дац. Бо мишти чу вара. ХӀара некъ со хьаэцарахь. Грузия граници, сикаш баьккхинарг бора. ТӀедоьцу и. Вай дӀакъевлира тӀе. Ду, шуна, хӀо-хӀош ма ду, болар хьадуьйлуш дуй. Цхьа турбина еш, хьо али. Ир баца юьйсиган ду, кӀел ду. Эц, Асланбек, палатка а тоьхна, эсий дажош хьо баттахь вуьтур вацара? Эддан хазу ма хета, наоборот. Берзлой ца хуьлу кхузахь, Асланбек? Берзлой. Хир ма ю, Асланбек. Со деца. Асан вож берзлой ца хуьлу. Дера хир ю. Дера хир ю, муха ца хуьлу. Суьйре шайн чу ма духку цара, Мухьаммад, бежнаш. Кхузахь муха ца хуьлу, шайн разрешенеш йолуш, тоьпаш хир ю, кхиниг хир ю. Даудера, Муса волчу эцигахь. Со тӀе ма кхечира цунна. Бер санна йоьлхуш. О, о, йоьлхуш. Вон кхузахь бер хуьлийла ма яц. Леррина лазийла. Шакалаш хила хир ю уьш. А? Шакалаш хила хир ю. Шакал мичахь ю? Шакал, о, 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 ма яц. А, эццахь догӀуш, а? Нана догӀуш, а? Вай. ХӀун бара? Дониг барас. А, дониг жин расстояние итлахь. Я, барас. А вай довлур дуй? Вай довлур дуй. Подъёмаш крутой ду кхузахь. А водитель чӀогӀа вац хьарий. Хьал довлур дац ана. ХӀинца, Мухьаммад, механик хӀоттийна ас коробка. ХӀоттийна, дика надёжный ма ю. Первой скорости и. ХӀокхо дац, дӀасатаӀийча, второй, третий йоккху. И дика ду тӀаккха. Первой скорость дика ю. Да то чу каршир вац вара. А. Я, да, тӀе йо, бажи хьалца, хьалца, хьалца. Вайнигам я, я, лажи ю, я. Вайнаш буй уьш, а? О, я, вот, Аса-м хӀара бу и лам, да? ХӀара юрт лаьттан меттиг ю. А, Садой лам хӀара бу? Садой юрт лаьттан меттиг. Сада ю хӀара, шайга дӀайоккху территори ю хӀара. ДӀалекха лам болуш, ломал дехьа, Дагестан йолуш. Уьш хьалха дара хӀара, дӀа ши ца дара. Дехьа дӀа бежнаш кхобуш, чоь йолуш. Меттиг яра, цигахь Ӏийра тхо. Аса цигахь кхайкхира. А цӀе латийна парить еш боху аша цхьаъ. Жижиг парить доккху цара. Специально жиха бохуш, табин бора, тӀехь Мухьаммад. И бу аьлла хета. И агӀор латта ду. Латта шен меттахь. Ялта дер дарий те? Дер, дер, дер ду. Дер дер ду. Вай совхоз дацара? Коммунисты яра, цхьайолу палаш полностью. ДагадогӀу хьуна? Хулел де хьасима. Бензин ю. Догу чохь дина цӀено хьажа. Шен цхьа точка дишка санна хьалаьцна шен цӀенош дина хьажа букъи да. ХӀума гӀийлигӀир дац цунна бежнаш. Любой вахьа чохь е. Хьакхаьчча уьш бохуш. ДӀакхаьчча вай да. Кхаьчча дер ду. Кхузахь ма дац, цхьа маьждиг. Иза цӀенош дац, кхузахь дац. Кел дина. Дар ю. О, бежнаш ду. Хи долу меттиг. Сан са Ӏа везаш.